Orang di sana boleh bekerja dalam satu masa, dalam satu hari, dalam 2 bidang. Itu keistimewaan dia di sana. Wow, hebatnya. Wow. Iya. Ojo lali disubrek ya. Assalamualaikum semuanya, selamat kembali ke channel ini. Pada kalian semua sudah bantu support dukung AS juga channel ini. Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada yang baru yang masih belum gabung sama eDesign Nuri TV. Jangan lupa untuk bantu subscribe dan subscribe yang gratis aja geng. Okey lah, buat semua para subscriber yang tersayang, jangan lupa juga untuk gabung sama kami dengan join membership. Dan pada kalian yang suka video-video kami di channel ini, jangan lupa juga untuk kongsikan atau berikan kami super thanks buat kami lebih semangat dan bisa memperbaiki video ini di kedepannya insyaAllah. Okeylah, sebelum memulakan reaction AS untuk kali ini, AS ingin mendoakan seperti biasanya buat kalian yang menonton video AS kali ini agar dikurniakan dengan limpahan rezeki yang luar biasa, tidak akan pernah putus-putusnya, diberikan kekuatan dan kesabaran dalam menghadapi ujian dan dugaan yang datang, diberikan kesehatan yang baik, dipelihara keselamatan dan sentiasa diberi kebahagiaan selamanya insyaAllah. Amin. Hari ini, hari ini akan react satu lagi video daripada channel Abu Nawal. Jangan lupa untuk bantu subscribe ya, tanda dukungan kita. Dengan judulnya kali ini kita melihat siswi Malaysia akui mahasiswa Indonesia. Sangat beruntung ya. Kita ingin tahu dari segi apa, dari sudut apa keberuntungan mahasiswa Indonesia ini. Yuk, ikut AS react. Yuk. Okey, udah siap semuanya. Yuk kita mula. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, Assalamualaikum. Selamat kembali ke channel YouTube saya, Abu Nawal. Kalau sebelum ini saya ditemani oleh 2 orang jejaka, iaitu Faiz Abdullah dan Yahya Siman. Untuk pertemuan kali ini, saya tetap tidak bersendirian kerana saya ditemani oleh seorang tetamu istimewa, iaitu seorang tetamu wanita. Apalah erti channel YouTube Stay Tuned with Abu Nawal tanpa kehadiran bintang tamu? Dan oleh itu, kalau ingin mengetahui siapakah gerangannya tetamu Abu Nawal pada kali ini, stay tuned with Abu Nawal. Pemirsa yang dihormati, sebagaimana yang telah saya janjikan sebentar tadi, mari saya perkenalkan tetamu Abu Nawal untuk pertemuan kali ini. Jom. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya ucapkan selamat datang ke YouTube channel saya Abu Nawal, kepada Puan Nurul Fazarina Abdul Jinais. Saya persilakan Nurul untuk memperkenalkan diri dan juga serba sedikit latar belakang tentang pendidikan. Puan Nurul, dipersilakan. Pertama sekali, terima kasih kepada channel YouTube Abu Nawal. Jangan lupa subscribe. Kepada semua pemirsa di Indonesia dan juga di Malaysia, jangan lupa subscribe channel YouTube Abu Nawal. Okey, pertama sekali saya perkenalkan diri saya. Saya Nurul Fazarina Abdul Jinais. Latar belakang pendidikan, saya ambil yang paling tinggi lah setakat ni. Mendapat degree daripada Universitas Negeri Medan, Sumatera Utara, Indonesia. Sumatera Utara, Indonesia. Dan untuk pengetahuan penonton dan juga pemirsa di Indonesia, kalau ada yang sedang menonton YouTube Abu Nawal ini, Universitas Negeri Medan ini berdekatan dengan IAIN, iaitu Institut Agama dan juga USU, Universiti untuk kedoktoran. Jadi kami di sana ada pelajar untuk ilmu pendidikan, maksudnya untuk guru, bahagian agama dan juga kedoktoran lah. 3 universiti yang berbeza, tapi dekat-dekat saja. Dekat-dekat saja. Jadi kami pun kalau di Medan, pelajar kedoktoran dan juga agama ni agak rapat lah, biarpun berlainan universiti, tapi saling bertemu sebab kami in charge oleh konsulat Medan lah. Ada konsulat konsulat orang Malaysia di sana. Jadi kami dikawal, jadi kami selalu mengadakan pertemuan dengan semua pelajar Malaysia di Indonesia. Macam itulah.
Wow. Okey. Okeylah. Jadi macam mana boleh terfikir untuk belajar di Indonesia, di luar negara ya? Khususnya di Medan Universitas Negeri Medan Sumatera Utara ini. Okey, pertama sekali masa mula-mula dapat tawaran ni, ada juga tawaran di Universiti Malaysia, tapi bila dapat tawaran ini dia khusus untuk pendidikan. Dulu dikenali Universitas Negeri Medan ni adalah IKIP. Melahirkan untuk guru-guru lah. Jadi sebentar, boleh saya tanyakan satu soalan? Jadi sebelum ini tetamu saya ialah Yahya Siman dan beliau juga daripada IKIP tetapi di Yogyakarta. Jadi ada kaitankah itu IKIP Medan dengan IKIP Yogyakarta? Okey, Yogyakarta memang dia ada kaitan, cuma bila sudah dinaik tarafkan kepada universiti. Jadi di dalam dia ditarafkan sebagai universiti dan di dalam tu dikumpulkan untuk semua bidang kejuruteraan, sejarah, geografi, ekonomi. Tapi dia bukan untuk guru sajalah. Bila sudah naik sebagai universitas, dia punya bidang tu bukan menjurus kepada guru sahaja tetapi boleh masuk ke dalam bidang lain. Sebagai contoh kan, saya mahu tahu dia punya sedikit perbezaan lah. Kalau kita di institusi pendidikan di sini kan, kita memang dilatih untuk jadi guru betul-betul. Tapi bila masuk di dalam universitas tu, setelah dia menjadi universitas, kami dilatih untuk masuk ke dalam bidang yang lain. Contohnya masa kami latihan tu kan, kami ada latihan macam di Malaysia jugalah, ada latihan terakhir kami masuk bidang kesihatan. Kami berada di dalam kesihatan. Jadi seandainya saya ini warga negara Indonesia kan, saya boleh bertugas di sekolah dan juga boleh bertugas di bahagian kesihatan macam tu. Di hospital, rumah sakit. Di hospital. Cumanya bidang yang kami pelajari itu diaplikasikan di dalam di hospital tu lah. Macam saya ambil counselling kan. Jadi kami dilatih untuk bagi clinical counselling. Bidang kepada jururawat tu di hospital macam tu. Dengan pesakit sini. Memberi counselling kepada staf di sana dan juga pesakit. Betul. Oh wow. Itu keistimewaan universitas dia. Bila dia bertukar kepada universitas, sebab menurut kawan-kawan tu kan, masa dia IKIP, memang kita di istilahnya tu yang istilah dia tu yang kita latihan tu, masa dia IKIP, dia menjurus kepada sekolah sahaja. Tapi bila dia sudah beruniversitas, dua bidang tu. Dia lagi profesionalisme dia mungkin lebih tinggi ya. Dan untuk pengetahuan, skop dia tu makin luas. Dia sudah makin luas, betul. Macam masa sepanjang saya belajar di sana kan, ada guru, ada saya punya senior tu, sama-sama masuk di dalam macam istilahnya PJJ lah dia tu. Dia datang pada hari-hari tertentu, tapi dia bertugas di tempat lain, bukan di bahagian guru lah. PJJ maksud dia pendidikan jarak jauh. Begitu kata. Kalau sini PJJ pendidikan jarak jauh, yang dia datang pada hujung minggu saja. Apa maksud dia tu? Ataupun kalau di sini KDC mungkin kursus dalam cuti. Betul. Ya itulah tu. Tapi dorang bukan bekerja di dalam bidang pendidikan tu. Dorang bekerja di bidang lain. Cumanya bila dorang masuk di sana kan, jadi dorang boleh masuk sekolah. Dorang di sana boleh bekerja dalam satu masa, dalam satu hari, dalam dua bidang. Itu keistimewaan dia di sana. Wow, hebatnya. Wow. Iya. Satu hari, sesuatu yang baru lah. Dua bidang berbeza. Pertama macam kali saya punya pensyarah. Macam saya punya pensyarah kan. Dosen. Kalau di sana panggil dosen, pensyarah tu. Pagi dia pergi mengajar di kelas kami. Nanti tengah hari sekarang kami punya kelas pukul 8 pagi sampai jam 9 contoh kan. Jadi dalam pukul 10, pukul 11 macam tu dia akan pergi kerja tempat lain. Itu keistimewaan dia. Best kan dapat dua pendapatan gitu. Sangat menarik. Dua income. Sesuatu yang macam tidak pernah ada di Malaysia kan, benda macam tu. Sangat. Betul. Kat Malaysia tak ada. Wow. Saya pun teringin macam tu. Kan sekarang sudah balik sini kan. Kenapa saya tidak boleh bekerja dalam dua bidang lah macam tu. Okey,
jadi belum menjawab soalan saya tadi. Kenapa pilih Universitas Negeri Medan Sumatera Utara? Okey, kenapa saya pilih tu? Satu tadi si cakap tadi dia memang mengkhususkan kepada pendidikan kan. Dan ada senior-senior termasuk Cikgu Yaya tu yang mungkin salah satu tetamu Abu Nawal tu. Dia adalah satu kampung dengan saya. Jadi, sekampung. Dia sekampung. Aduh, berat ketawanya ya. Okey. Dia jadi ideal kepada saya. Dan pengalaman yang saya tahu dari dia terus lepas dia habis dari sana dia terus posting kan. Ya. Tapi masa kami sebelum tu saya lupa bagi tahu saya berada di sana tahun 2000 sampai 2004. Masih baru lah kan, tahun 2000-an. Betul. Jadi tahun 2002, 2 tahun kemudian tu JPN kata. JPA. Jabatan Perkhidmatan Awam dihantar surat kepada seluruh pelajar Malaysia yang ada di Indonesia yang ikip ijazah daripada Universitas Negeri Medan, bukan Universitas Negeri Medan saja, seluruh Indonesia ditukar kepada degree biasa saja. Apa maksud degree biasa? Bukan pendidikan. Dia bukan kalau macam Cikgu Yaya kan, dia keluar terus dia direct kepada pendidikan kan. Tapi kami punya degree macam yang kos-kos lain terpaksa bersaing dengan option lain untuk masuk ke pendidikan kalau berminat lah, macam tu. Dia jadi degree apa sudah istilah dia tu lupa pula. Tapi itulah yang dia jadi degree awam, istilah dia degree awam. Bukan jadi sudah khas bukan khusus pendidikan. Untuk menjadi seorang guru ada lagi kursus yang akan dihadiri. Selepas habis belajar di sana terpaksa kami menghadiri KPLI lah. Di sinilah di Malaysia. Iya. Walaupun sebenarnya sudah ada ijazah pendidikan itu di sana, di sana kan. Cuma dasar kerajaan kita berubah pada tahun 2002 macam tu. Jadi itu salah satu yang kenapa saya tertarik tu, sebab dia punya ayat tu kan jadi cikgu terus. Jadi tidak perlu bersaing. Dia latihan 3 minggu saja terus jadi posting di sekolah macam tu lah. Kemudian yang kedua, kos iuran semester tu agak murah lah berbanding di Malaysia. Kami membayar iuran 801 tahun. 800 ringgit 800 ringgit satu tahun. Tapi kami kena bayar dalam ringgit lah. Kami kena bayar dalam ringgit. Diorang tidak terima dalam bentuk rupiah sebab pertukaran RM kepada rupiah tu agak tinggi kan. Jadi kalau kami bayar, diorang rasa rugi lah kali masa tu. Jadi diorang simpan tu RM tu, tunggu sampai tukaran dia tu paling tinggi. Paling tinggi tukarannya. Jadi tapi 800 tu terlalu rendah. Sebab kalau di sini satu semester pun sudah 1,000 kan. Kalau satu semester itulah 800 ringgit. Setahun terlalu murah. Tapi macam mana pun masa tu dapat beasiswa kan? Ataupun atas biaya sendiri? Kami dapat tu, kalau kami yang Islam ni, kami dapat Baitul Mal. Okey. Dari zakat lah ni. Artinya kalau macam ini sembang-sembang sajalah kan. Kalau 800 tu macam very affordable sebenarnya kan. Jadi kalaupun kita tidak dapat beasiswa pun kita masih boleh belajar di sana. Kalau betul. Tidak, tapi kalau macam saya sendiri kan, saya ni dari keluarga yang agak susah juga. Tapi samalah bagi kita. Agak susah juga masa belajar sana. Dia punya cerita ni kan, saya pun heran macam mana boleh lepas 4 tahun tu. Sebab kalau parents hantar RM50 kan, dia hantar RM50, memang agak tinggi lah 50. Bayangkan masa kami belajar di sana tu, RM1 bersamaan dengan 4,000 lah, lebih kurang RM4,000, lebih kurang tu lah. Jadi kalau RM50, kami akan dapat dalam RM150,000, lebih kurang tu. Lepas tu kena cukai dalam RM60. Bayangkan RM50, macam mana boleh hidup 1 bulan. Tapi itu yang menarik di Indonesia, biarpun dari kalangan keluarga yang agak susah kan, susah mendapat uang saku,
dan tidak ada pembiayaan dari mana-mana kecuali Baitul Mal. Itu Baitul Mal pun dia bagi untuk iuran semester saja. Oh, Yang jadi lain-lain ya, Baitul Mal itu dia hanya cover iuran semester. tuition fee sajalah. Itu Iya, iuran betul. pendidikan saja betul-betul. Iya, Jadi betul. tidak ada betul. uang saku, tidak ada duit pocket, tidak Tidak ada. ada uang saku apa semua Oh. semua sendiri. Jadi saya rasa masalah hidup di sana tuh agak kritikal juga dari segi keuangan, tapi saya pun heran macam mana boleh lepas sampai 4 tahun. rezeki Tapi kan, itulah Masya keistimewaan Allah. di sana tuh kan. Kalau kita ikhlas makan, cari, kalau kita ikhlas cari ilmu kan, Allah akan mudahkan segala-galanya. Iya. Kan? Insya-Allah, betul. Sekarang kita Mungkin bolehlah juga. fikir macam mana boleh lepas itu tapi itulah Betul. kuasa Allah kan. Alhamdulillah. Iya betul. Okay, Cuma teruskan. keistimewaan di sana tuh kalau kita pergi kuliah kan, kuliah sama juga kata istilahnya tuh. Sama-sama Agak kuliah. Ya, saja lah. Sini pun kuliah Ah. juga. Oh ya, kuliah juga. Kadang-kadang sini panggil lecture lah. Iya, English sedikit. Okey. Selepas satu semester, mula-mula semester pertama tu kan kami tinggal di asrama bang. Kami dibagi tempat tinggal asrama, tapi semester kedua tu kami dikehendaki untuk menyewa sendirilah keluar. Jadi keistimewaannya tu dalam sewa rumah kami tu kami ada 7 orang. Kami 7 orang dalam satu rumah tu. Kami punya sewa rumah 2 juta, lebih kurang 1,000, di bawah 1,000 lah. Kalau ikut tukaran masa tu agak murah bila dikongsi-kongsikan 7 orang. Lepas tu pengangkutan angkot kereta lah, Angkot. macam bus mini dipanggil angkot. Angkot tambang dia lebih kurang dalam 25 sen atau 20 sen. Jadi mungkin itu salah satu keistimewaan kenapa boleh lepas sampai 4 tahun lah. Itu antara faktor dia lah. Sana dia punya cost, living cost dia agak Cost of living murah kan. agak murah kan. Iya, makan dia pun satu kali makan tu 3,000 lebih kurang dalam RM1 20 sen lebih kurang tu lah. Dan makanan dia sedap. Kalau macam tu mungkin balik Malaysia masa tu gemuk. Tapi tu kurus juga, so dia ada duit kan kena catur juga. Okey. Nah, kita dapat saksikan bagaimana pengalaman yang dikongsikan oleh tadi Puan Nur Farzarina tadi yang mempunyai pengalaman belajar menjadi mahasiswa di Universitas Negeri Medan, Sumatera Utara, yang mengatakan begitu beruntung sekali katanya mahasiswa dari Indonesia karena mereka ini tadi perkongsiannya mereka belajar dalam kuliah dalam kependidikan, bahagian pendidikan, dan mereka boleh apabila sudah tamat kuliahnya bisa untuk memilih sama ada untuk bekerja di bidang pendidikan atau di bidang kesihatan gitu kan. Ini pertama kalinya As dengar, kalau dekat Malaysia tak ada. Kalau kita belajar tentang penguruan, nah nanti kita keluar jadi guru ya kan, guru di mana tempatnya lagi di sekolah gitu kan. Tapi di Indonesia beda karena pembelajarannya itu walaupun kita belajar atau kuliah tentang contohnya tadi dikongsikan counseling daripada pendidikan, tapi bisa juga bekerja atau memilih untuk bekerja di sektor kesehatan gitu kan, kerja di rumah sakit dan sebagainya. Dan bagaimana perkongsinya tadi, contohnya walaupun mereka seorang guru tapi mereka bisa bekerja untuk satu hari katanya dalam satu waktu tapi 2 bidang yang berbeda. Bagi As itu adalah sesuatu kredit yang sangat bagus ya, karena kita bisa untuk menambahkan income, menambahkan pendapatan itu, dan kita melihat bagaimana kita boleh explore atau mengembangkan pembelajaran ataupun mengembangkan apa yang kita ada itu ke tahap yang lebih baik gitu kan. Skopnya lebih besar, jadi kita bisa milih yang mana yang lebih sesuai untuk kita gitu kan. Dan itu adalah antara pengalaman yang saya rasa di Malaysia tak ada. Kalau kita mau jadi guru, nah belajar terus perguruan. Kalau mau counseling dengan pendidikan, nah jadi kerjanya counseling itu di pendidikan kayak gitu. Dan tapi untuk As agak terkejut jugalah kalau macam tu. Tapi sekarang bila udah zaman beredar kan, tapi ada juga yang As dengar counseling
kata subjek counselling itu lebih besar, bisa untuk pergi ke banyak cabangnya gitu kan. Tapi kalau kita dengarkan tadi, kita belajar pendidikan tapi boleh pergi ke kesihatan juga, itu adalah sesuatu yang menarik yang boleh diaplikasikan mungkin untuk kita maksimumkan kelebihan diri kita gitu kan. Dan katanya bagaimana yuran kuliahnya juga agak murah berbanding di Malaysia. Kenapa dia kata pelajar Indonesia itu beruntung? Karena kos kehidupan mereka di Indonesia juga lebih murah berbanding di Malaysia. Dan itu adalah antara penyebab-penyebab mengapa kebanyakan mahasiswa datang ke Indonesia untuk belajar, kerana banyaknya kelebihan-kelebihan di Indonesia berbanding di negara sendiri macam tu. Itulah antara perkongsiannya Puan Nurul Fazarina ini tentang pengalaman beliau belajar selama 4 tahun di Medan, khususnya di Universitas Negeri Medan. Dan kita doakan agar sukses di kedepannya dan jadi gimana ya rasa minat untuk belajar di Indonesia. Dulu masa kuliah teman-teman ada ramai dari Indonesia juga, dan nggak kepikir kenapa kita tak tanya kenapa mereka datang ke sini. Katanya ingin belajar sesuatu yang baru, punya pengalaman yang baru, ingin penghidupan yang lebih baik, katanya mau nyoba ke tempat lain. Begitu agaknya perasaannya kita ingin belajar ke luar negeri itu untuk mendapat pengalaman yang baru. Okay, sampai kasih dulu video reaction Nasta kali ini. Pada kalian yang nonton bareng dengan Asa pada video ini, jutaan kasih Asa ucapkan. Pada kalian yang baru, jangan lupa untuk bantu subscribe. Sampai jumpa lagi di lain videonya, insyaAllah. Jaga diri semua. Assalamualaikum. Dadah.